Azul. Neṣber, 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 neɛya deg usberber. TV Web Kabyle, ulac tutlayt deg usɣar. Ayen ifren ɣef tiṭ, ad twalim. Ayen igugen neɣ ibeɛden ɣef tmeẓẓuɣin-nwen ad as-teslem. Ihi, anṣuf yes-wen ɣer TV Web Kabyle. One, two, three. Viva l'Algérie, yeah! Akkagi nekni tura akka. Akkagi nekni tura akka. Akkagi nekni tura akka. Akkagi nekni tura akka. Azbu i nesɛa yesla akka. Azbu i nesɛa yesla akka. Akkagi nekni tura akka. Akkagi nekni tura akka. Leɛlam yessenɣ i yebha akka. A Sidi Ɛebderreḥman, acḥal ɛziz yisem-ik, axsimaten d nnican ɛiwen-aɣ d arraw-ik. A Sidi Ɛebderreḥman, acḥal ɛziz yisem-ik, axsimaten d nnican ɛiwen-aɣ d arraw-ik. Akkagi nekni tura akka. Akka. Akkagi nekni tura akka. Akka. Akkagi nekni tura akka. Akka. Leɛlam yessenɣ i yebha akka. Viva, viva l'Algérie, akken ma tella. Yecbeḥ leɛlam mi yuli deg udrar n Ǧerǧra. Viva, viva l'Algérie, akken ma tella. Yecbeḥ leɛlam mi yuli deg udrar n Ǧerǧra. Akkagi nekni tura akka. Akka. Akkagi nekni tura akka. Akka. Akkagi nekni tura akka. Leɛlam yessenɣ i yebha akka. Deg turar swaḥel i d-ifeǧǧeǧ itri, ṣṣeḥra rnu-d ddel d akkur mi d-yuli. Deg turar swaḥel i d-ifeǧǧeǧ itri, ṣṣeḥra rnu-d ddel d akkur mi d-yuli. Akkagi nekni tura akka. Akkagi nekni tura akka. Akkagi nekni tura akka. Leɛlam yessenɣ i yebha akka. Gawawi yella, Cawci yella, Ugerra yella, Belḥaǧ yella, Ziyani yella, Yebda yella, Nṣuri yella, Leḥsen yella, Mekkelli yella. Akkagi nekni tura akka. Akka. Akkagi nekni tura akka. Akka. Azbu i nesɛa yesla akka. Akka. Azbu i Azul fell-ak a Lexḍer, azul akk fell wid i k-id-yettmeḥsisen, neɣ d-yettwalin. Acu ay d-iniɣ ass-agi, ferḥeɣ aṭas, aṭas, mi ad d-Arezqi d-iɛreḍ. La première fois d-usiɣ dagi, l'association dagi, Kremlin Bicêtre. Et avec un grand plaisir, j'ai trouvé un très bon accueil. Donc, acu ttmenniɣ, ttmenniɣ-as i l'association-ines ad tiɣzif. Déjà, teɣzi leɛmer-is i nettat, teɣzi leɛmer l'association-ines. D ayen igerrzen. Donc, aql-i ferḥeɣ aṭas, aṭas, mi lɛeqd dagi yid-sen.